Balerong Group Jakarta mempersembahkan sebuah bidaran Minang berjudul Pitaruah Ayah. Disusun dan disampaikan sendiri oleh Angku Yus Datuak Parpatiah. Pesan-pesan ini khusus diperuntukkan buat anak kemenakanku, generasi remaja Minangkabau. Semoga ada manfaatnya. Harapan kami, atas segala kekhilafan dan kekurangan, mohon diberi maaf yang sebesar-besarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. O nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kamari-mari melah duduak, ado rundiangan yah sampaikan. Kalau diliek dipandangi nak, dicaliak umua nan tapakai, badan ayah baransua tuo, kini manjalang 60. Hari patang mantari turun, awan di barat merah sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang, ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mahereang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo jiluang itam, doa dibaco pangabisan. Tujuah langkah mayik dikubua nak, datang malaikat pi batanyo. Tapi jangankan tanyo ka tajawab, usah dakwa ka tabandiang. Utang ka anak nan takana, kasiah tagayang alun sampai. Jokok basuo nan bak nantun nak, taradok pusako ka bajawek ataupun warih ka dibagi, usah diarok dari ayah. Sabab baalah dek baitu. Salamo dunia ditunggu, ayah diseso parasaian, gilo diarak-arak untuang. Tapi ka ganti ameh bak di urang, timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruah batinggakan, banamo pitaruah ayah. Itulah tando kasiah sayang, utang nan nyato pado anak, kini-kini ayah lansaikan. Dangakan malah anak kanduang, simakkan bana nyato-nyato. Satitiak usah lupokan, sabarih janganlah hilang. Ganggam arek pacikkan taguah, siang ambiaklah ka patungkek, kok malam jadikan suluah, pidoman patang jo pagi. Takalo maso daulunyo, awa mulo insan ka lahia, bundo di dalam pasawangan, sadang dilamun-lamun ombak. Angin badai lauik manggilo, kilek patuih ujan basabuang, kalam nan bukan alang-alang. Lua teh Allah pagantuangan, indak ka mano ka manggapai. Dek lamo lambek badayuang, sapueh-pueh panangguangan, sampailah juo di kualo. Tali turun sauah dibuang, kapa marapek di tapian, balabuah surang pasisianyo. Sawajah kapado urang nantun nak, mandi darah sakujua badan. Kakinyo malajang-lajang, taganggam tangan nan duo, bunyi pakiak sapanuah kampuang, cando pandeka dapek lawan. O buyuang, kok ang nak tahu, itulah anak manusia nan lahia ka bumi Allah nangko, lahia sarato jo untuangnyo. Adopun tujuan mukasuiknyo mangko jo darah samo tibo. Sirah hati pakek pangana, lambang barani lahia batin, indak manaruah gamang takuik. Mangapa tangan suok kida mandongkak manyipak-nyipak? Itu makna urang bagak medan galanggang nan nyo hadang, cakak nan tidak kunjuang damai. Pakiak bukan sumbarang pakiak. Sorak kumando dilewakan ibaraik badia jo mariam, tando nagari dalam parang. Mako, pado hakikatnyo, nak, hiduik adolah parjuangan. Dan satiok parjuangan bakandak manang, kamanangan janjang ka istana manuju kurisi dipartuan. Sasungguahnyo manusia adolah rajo, badaulat di muko bumi. Allah bana nan manobatkan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Untuak itu, ayah pasankan, nak, usah manjadi rajo kalah, nan bajalan manakua-nakua, mangecek tatagun-tagun, hilang banso punah martabat, manambah gantang tatanakan, manyamak dalam nagari. Kalau waang nak tahu juo, nak, iduik nangko indaklah lamo, dunia hanyo sakijok mato. Caliaklah contoh jo ibaraik. Maso lahia disonsong abang, mati dianta dek sumbayang. Antaro abang jo sumbayang, di sinan kamat dibacokan, hinggo itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal, apolah kato dek baliau, "Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa di rimba, 1000 tahun bagi si domba." Makna manjadi singo, nak, bukan manggadang bakato dareh, bakitabullah di tangan, kandak bak janyo awak surang. Indak, nak. Bukan baitu falsafahnyo. Tapi bialah satahun jaguang, pagunokan maso nan pendek, bapacu marabuik boko, mambuek amal kabaiakan. Baguno ka diri surang, tapakai di masyarakat, manfaat salingkuang alam. Untuak apo panjang bajelo hinggo batungkek saluang api, kalau awak kiliran tangan masak lacuik makan parentah? Kok kunun pulo kuma bamiang manggata di dalam kampuang, cilako iduik tu namonyo. Salampih nan daripado itu, umua bukan sabateh kubua, iduik bukan salacuik abih. Tapi ado iduik sasudah iduik, panjang nan tidak kaujuangan, nak, itulah iduik di akhirat, kamari tujuan sabananyo. Takalo insan di alam roh, janji lah sudah tapabuek, batimbang muluik dengan Allah, makhluk ka taat ka Khaliknyo. Kito mamacik tali kamba, nak, usahkan dua tagang salampih, dunia akhirat satimbangan. Nyampang kok putuih kaduonyo, sinan tahanyuik handam karam. Kini dirintang angan-angan, isuak diseso panyasalan. Di dunia rintang jo ratok, di akhirat gilo jo gagau, kalamlah jalan ka sarugo. Mangana sakah nan bak kian, nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang ka langik, hubuangkan diri jo Tuhan. Jalin kulindan ateh bumi, paharek buhua jo manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Itulah cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, samo di awa kaduonyo. Mano nak kanduang janyo ayah, ijan lah bosan mandangakan, mangecek indak ka lamo, taga dek seso manyimpannyo. Jikok anak arih mamandang, simak jo dalia mato batin. Adopun tubuah manusia tarbangun dari tigo runggo. Partamo runggo di ateh, kaduo runggo di tangah, katigo runggo di bawah. Nan dimukasuik jo runggo ateh, iyolah ruang di kapalo bakandak isi pangatahuan. Ibaraik dinamo masin kapa, ulu tanago baliang-baliang, pambalah aia di lauiktan. Tasabuik runggo di tangah, yaitu dado rumpun hati, sangka iman lubuak agamo. Ikolah pidoman jurumudi ka ganti kompas di nangkodo, jan sampai sasek palayaran, hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah, nak, paruik nan mintak dikanyangkan, umpamo paraka tampek barang. Tansano muatan kosong, alamaik oliang jalan kapa, dihampeh ombak jo galombang, manantang karam tak batumpang. Atau kalau lah buliah ayah misakan kapado alam Minangkabau, tardiri dari tigo luak. Partamo luak nan tuo, lambang kuciang warnonyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang partando kamanangan. Tujuannyo Urang cadiak adikuasa, sumber ilmu pangatahuan, sains teknologi kato urang kini. Kaduo luak nan tangah, singgul sirah harimau campo, barani karano bana hukum nan tidak makan bandiang banamo parentah syarak. Calak alah tajam pun ado, tingga dek bawa manyampaikan. Adat alah syarak pun ado, tingga dek awak mamakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nan katigo nak luak nan bunsu, corak itam lambangnyo kambiang. Rila jo saba bausawo, rumpuik nan indak pandang daun. Dek padi mangko manjadi, dek ameh mangkonyo kameh. Mangecek iyo jo pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. Ekonomi baso canggihnyo. Itulah tali sahalai pilin tigo, tungku nan tigo sajarangan. Kok waang nak samparono, nak manjadi urang baharago, sadundun jasmani jo rohani, dunia dapek akhirat buliah. Mako sarekkan kapalo jo pangatahuan, panuahkan dado jo ugamo, gasaklah paruik jo arato. Di ateh tungku nan tigo, sinan tajarang kahidupan. Masak hakikat manusia, insan nan kamil sabatangnyo. Tapi usah senjang barek sabalah, nak rumik naraco manimbangnyo. Kok cadiak sajo ka dipanggakkan, iduik bansaik tangan di bawah, tagigik lidah bapituah. Ameh urai nan sambuakan, luang loyang lah juo kecek urang. Tapek bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta, lakek talilik di kapalo. Kok cadiak bana kalau suka, kecek taimpik di nan kayo. Baitu pun awak binguang maraso cadiak, kecek indak bakurunciangan, disangko pitih pasak lidah, sombong takabua muaronyo. Geleang bak geleang siriah rareh, indak tahu tampuak lah layua. Lonjak bak lonjak labu anyuik, isi gaca ampo di dalam, mahajan tuah rang namokan. Di baliak nan daripado itu nak, kok di ateh isi lah panuah, cadiak alah pandai pun iyo. Nan di bawah muatan sarek, pitih sambuah bando malimpah. Tapi pasak di tangah kok nyo lungga, iman goyang agamo tipih, hilang pidoman ka pawasi. Andaknyo, kok kayo suko dimakan, ringan tangan manolong urang, rajin basakaik basidakah. Kok tumbuah awak urang cadiak, kusuik sato lah manyalasai, karuah baringan mampajaniah. Maha cacek murah nasihat, sinan nagari mangko aman. Mako dari itu nak, satiok kakok ka diawai, rundiang sapatah ka disabuik. Buleklah bana kato ati sasuai dalam kiro-kiro, naiakkan dulu ka taraju, caliak timbangan hukum syarak, laikoh dalam rida Allah. Itulah naraco nan tak paliang nak, sarato bungka nan piawai, indak bakicuah salamonyo. Anak kanduang balahan nyawo, jarek samato ayah bundo, putuih tak jua ka diuleh. Sapihak ka badan diri ayah, urang nan bukan cadiak pandai. Ilimu kurang sikola tangguang, mangaji tak sampai katam, rumiklah ayah babarito. Ndak mungkin si bisu ka banyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa rang buto ka mambimbiang. Hanyo dek sungguah rajin manyimak, dari alam dapek baguru, di sinan tibo pangajian. Mari, to cari rasionyo. Dibalun sabalun kuku, dikambang saleba alam, alam takambang jadi guru, bumi jo langik ado di dalam. Kini nak ayah curai ayah papakan, tuah cilako nan talukih, dicaliak jo mato batin, diambiak ka ujuik paham, sinan ka saiah maknanyo. Ado ampek suruhan ampek tagah nak. Nan partamo, iduiklah bak rumpun aua, usah dicontoh bak tibarau. Nan kaduo, tiru baringin tangah padang, jauahkan sipaik bak kiambang. Nan katigo, simaklah hanau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Dan nan kaampek, jadilah sarupo paku, ijan saroman jo bindado. Baa takahnyo rumpun aua ataupun talang buah bambu. Nyampang tumbuah di tampek lereng, tanah suko tabiang mamuji. Kok indaklah urek nan mangungkuang, taban badoro sadionyo. Bukik pun indak taseso, lurah di bawah kalinduangan, gagang manjelo dapek junjuang. Maso rabuang carian urang, kok gadang banyak manfaat, lah tuo paguno juo. Baitu sipaik ka dipakai nak. Di mano pun bumi dipijak, bia di kampuang atau di rantau, mambawo rahmat ka urang banyak. Pandai-pandai jo masyarakaik, tahu-tahu manenggang raso, usah pamaha takuik rugi. Kok mangecek maagak-agak, pikiakan tiok ka bakato, tapi usah katokan nan tapikia. Sabab luko di pisau tampak darah nak, duo tigo taweh panawa, sanang nan tidak tampek bakeh. Tapi luko di lidah sulik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai hati. Di lua mungkin tak bakasan, di dalam manaruah kasam. Nan bak kain dimakan ngangek, lipek patahnyo tak barubah, dikambang nyanyai tiok ragi. Bak kato-kato urang tuo ko eh, kaki tataruang, inai padahannyo, kok muluik nan taloncek, ameh tantangannyo. Salain nan daripado itu, satinggi-tinggi batang batuang, pucuaknyo runduak ka bawah, manyilau bumi tampek tumbuah, guno nan tidak talupokan. Sambia babisiak bakeh rabuang, kok sampai kalian gadang isuak, usah lupokan jaso tanah, tahu mambaleh budi baiak. Lamahnyo pulo ka dikatokan, maliwak diputa angin, manggerai dipupuik ribuik. Bak cando-cando ka tumbang, jangan ka patah ratak tido. Tapi tibo ka paso inyo kareh, bisa malantiang ka udaro, indak siapo ka manahan. Satiok rueh basambilu, tiok buku bamatan pulo, langkuak jo duri jo miangnyo. Namun tabungkuih dalam kalupak, dari lua tak nampak rupo. Aratinyo, samantang awak di ateh, usah panden palabiak dado, uju takabua tu namonyo. Balarang bana di ugamo nak, tacacek sapanjang adaik. Urang iduik banyak batuah, urang mati banyak kiramaik, lawik sati rantau babegu, taluaknyo baranjau pulo. Ikhlas-ikhlas kalau manolong, suko-suko kalau baragiah, mahamun sakali jangan. Sabaliaknyo, usah palupokan jaso urang. Walau sahaluih bijo bayam, gadang paedah mampaatnyo. Pamaaf, saba jo rila, habihkan dandam kasumat. Bia urang baniaik buruak, awak babudi baiak juo. Pakaikan bana tu nak kanduang, usah dicayah dilengahkan. Itu tantang buluah jo bambu. Baalah pulo jo tibarau, cubo ang danga ang simakkan, nak dapek paham makimahnyo. Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Kalau dipandang dari jauah, saroman bana bantuak tabu. Tapi dimamah haram baraia, raso amba indak batantu, pangicuah gadang mukironyo. Taro ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai tak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, sinan tabukak rasionyo. Barambuih angin ka mudiak, tibarau madok ka mudiak. Kok bakisa arah ka ilia, inyo baputa kian pulo. Nyampang ditumpu dari ateh, lah sato maangguak-angguak, urang diam inyo marumuak. Kian iyo, kamari iyo, lawan jo kawan samo iyo, pendeknyo sagalo iyo, indak ado nan tidak iyo. Tibo Golkar lah masuak Golkar, urang P3, inyo P3, kampanye PDI paliang di muko, indak bapandirian. A, kasudahannyo jadi antimun bungkuak, masuak karanjang tak baetong, kok pai indak manukuak, pulang indak maluak-i, arago bara diri awak. Di dalam bahaso nasional, tapeklah kok dikatokan bahwa inilah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan, tanpa motivasi dan munafik, sulik dipercaya. Awak ko musti jujur, nak. Kok indak, katokan indak, kok lai, tunjuakkan lai. Usah takah-takah sipuluik, alun ditanak lah badarai, manipu diri sandiri. Lagak bakcando urang kayo, mangecek pantang di bawah. Baa ganiang, baalah mantiak, perak basapuah di jarinyo, sarawa bagantiak juo. Padohal baju basalang balagakkan urang. Tiok ka lapau, tiok utang, cah bon, cah pinjaman, sakali indak babayaran, ditunggu urang di ariaknyo. Anak cacak tabang ka bentiang, tibo di bentiang makan padi. Awak rancak kupiah peliang, diresek saku tak barisi. Jauahkan bana nan panantun nak. Hongih Baitu kecek urang kampuang, bagunjiang urang suok kida. Ado pulo nan surang cadiak, manggaleh inyo nan santiang, impor ekspor buah tutuanyo, bursa efek nan tahu bana, paisok kawan disantuangnyo. Jo ugamo inyo nan paham, nahu saraf mantiak ma'ani, tafsir Khazin Imam Ghazali, ka surau tiok ari rayo. Jo pulitik tahu dahulu, sajak nan dari Orde Baru, soal KB jo pambangunan, sampai ka Irak ka Bosnia, ulu nuklir tanago atom, Amerika sayan juo. Awak bagak juaro balai, sihia jo gayuang ilmu batin, kumpu karate silek tuo, sadonyo putuih di baliau, digaregak layua sunguiknyo. Kok ota soal baburu pulo, anjiangnyo paliang batuah. Lupak gerai nan itam kulik, dado lapang jangkia tagantuang, pinang-pinang bapaneh pulo. Sambilan bukik kajarannyo, ka kandiak ka kijang namuah, lah tigo liang kanai sayang, ka bangkai sakali balun. Baitu pun, ado mangaku santiang jo adat. Pantun papatah maiya bana, luak tigo lareh nan duo, kato ampek undang 12, pacahan undang 20. Di malek inyo lah nampak, kameh manitah pasambahan, ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapuik, tibo kusuik maenjo-enjo, datang karuah mangundak-undak, barundiang nak manang surang, mupakat pantang mangalah, bakato indak basapinah. Nan sahandak sabuliahnyo nak. Kok iyo awak urang cadiak, cadiaknyo bisa tapakai. Kok awak urang indak tahu, usah bapurak-purak tahu. Ikolah nan dikatokan dek Kongfucu, orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Urang nan tahu baraso inyo indak tahu, iko bisa dibaritahu. Tapi nan susah nak, indak sadar kalau nyo pandia, iko panyakik abih ubek, tunggu mananti aja lulah. Sipaik cadiak tak dapek dituruikkan, bodoh tak bisa diajari, itulah sipaik cilako, buangkan bana jauah-jauah nak, usah ditiru dituladan. Kini caliaklah pulo kayu gadang baringin di tangah padang. Baurek cukam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Dek gampo indak tabokekkan, dek badai alun ka taoliang, konolah goyang angin lalu. Taguah jo pandirian, istiqamah dalam tauhid, berprinsip, tegar dan kokoh. Kalau yakin tumbuah di paham, sajangka duduak tak bakisa, satampok tagak tak bapaliang. Walau baalah pujuak rayu, haram kuniang karano kunik, pantang lamak ulah dek santan. Rugi jo pitih ndak ditumang nak, jariah payah pasa biaso. Tapi jan diagu martabat urang. Lompek salompek ambua tibo, indak basirap kato duo, tak iduik mati pun jadi. Kayu baringin bapucuak cewang ka langik, tinggi malepai awan biru, pidoman musafir lalu. Daun rimbun buliah bataduah, bakeh balinduang kaujanan, paneh ka ganti payuang panji. Ureknyo tampek baselo, batang nan gadang ka sandaran, dahan nan rampak ka bagantuang. Aratinyo panutan di masyarakat. Cadiak ka bakeh rang batanyo, kayo ka tampek rang batenggang, bagak tumpuan ka mangadu. Satitiak katonyo dilawikkan, garak jo garik jadi conto, sipaik kasuri jo tuladan, sumarak urang di nagari. Peduli dengan lingkungan, baitu ungkapan maso kini. Sungguah pun baringin tinggi manjulang, tapi tingginyo manungawi, bukan maimpok nan di bawah. Walau gadangnyo tabirumbun, gadang manenggang ka nan ketek, urang nan indak takuik talendo. Itulah sipaik pamimpin nak. Samantang bapisau tajam, indak sumbarang dirawikkan doh. Jikok manembak baalamat, jaleh sasaran makan pelor. Tapi kalau daram ateh lanyau ka bawah, karusuak siku bamain ka muko mangadan sipak, atau nan runciang juo nan barawik, lah nyato lurah tak babatu, malasau sajo dari ateh, bukanlah sipaik dek baringin nak. Ingeklah, apobilo kayu lah rabah, baa banalah ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegek, usah diarok ka bapucuak, antah tindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo hilang laleh, jo loncek-loncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan pantangan tikan nak jauah bala jo panyakik. Nan tadi baringin tangah padang, baa pulo nasib kiambang? Jikok kiambang ka dibaco, itulah samalang-malang untuang nak. Iduiknyo manyisiah-nyisiah, kok inggok manapi-napi, ka tangah takuik dek galombang. Lai baurek indak cukam, tajuntai kapalang turun. Walaupun tumbuah di aia, tapi tarandam-randamnyo tak basah, tarapuang-rapuangnyo tak anyuik. Biduak lalu awak basibak, dek angin badan batundo, kok kunun riak maampehkan. Kiambang adolah simbol manusia rapuah, lamah darah, bamental loyo. Sadangkan iduik ko parsaingan nak. Parang ganas medannyo kejam, tekad mambatu nan utamo, mansiu nomor kaduo. Ragu-ragu dalam basikap, bimbang satiok kaputusan, alamaik awak mati satokok, lah kalah sabalun parang. Urang panggamang mati jatuah nak, urang pandingin mati anyuik, takuik jo bayang-bayang surang. Dek sabab karano itu, yakin-yakin jo pandirian. Jan bak payuang tagajai pasak, cualang-alang lamah bingkai, sasiuik angin mandatang, sasambua rimai manimpo, awak lah kucuik mati aka. Tapi naiakkan panji-panji ang-yuang, bangkikkan Nur Muhammad, kipehlah baro tungku batin. Sakali masuak ka galanggang, pantangkan babaliak pulang. Patah sayok batungkek paruah, lagu nan usah tabangkalai, cilako ayam di sabuangan. Jikok sapancuang alun putuih, kalau salangkah indak sampai, kini gagal bisuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, sinan ka tampak kumileknyo. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baitu kecek cadiak pandai. Simaklah pulo warna barimbo nak. Tumbuah tak rago urang tanam, barabuik sigai nak mamanjek, indak suatu nan tabuang. Batangnyo manganduang sagu, mungkanan urang sanagari, jo kudo-kudo malamakkan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka kasau jo ka lantai, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidih disusun jadi sapu. Ijuaknyo elok ka tali, saga pun banyak kagunoan. Buah lamak nironyo manih, dimasak jadilah gulo, diparam tuak namonyo, kok rasan itulah cuko. Sampai pun ka miang palapahnyo, tapakai ka rabuak api. Sabalun datang kewe jo ronson, catuih dakeh urang namokan. Sungguah pun awak urang batuah, banso anau indak takabua, sipaik sombong jauah sakali. Tagaknyo manjauah-jauah, indak mamiliah tampek tumbuah. Di bukik, di lurah dalam, di nan lereang atau nan data, bia di gurun tanah lakuang, inyo basanang ati juo. Daunnyo ndak rampak bana, kok gugua silaro tuo, jatuah balungguak ka rumpunnyo, indak tagaduah kiri kanan. Santano manusia mancontoh anau nak, batang sampia namo asiangnyo, pastilah nagari aman, kampuang santoso, gemah ripah loh jinawi, bareh murah tanam manjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun rida Allah. Mako tacapailah nagari nan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sabab alah dek baitu nak, satiok urang bapancarian, mampunyoi padok surang-surang, tak ado istilah pangangguran. Tatimbun jurang kamiskinan, hilanglah bingik ka nan kayo, kecemburuan sosial kato urang kini. Sadonyo berpotensi, sadonyo aktif produktif, nan buto pang bilasuang, nan pakak palapeh badian, lumpuah panggaro ayam, nan binguang suruah-suruahan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pambangunan, baitu pamimpin mangatokan. Niro ndak buliah sombong ka lidih, kok indaklah karajo sapu, batumpuak sarok di laman. Walau hanyo miang palapah, usah dileceh diremehkan, sabab dek rabuak ka iduik api, sanggup mambaka rimbo rayo. Mako, kalau lah sampai tak baguno nak, ilia santai mudiak bamain, lah gadang bagendong juo, iduik bagantuang ka rang gaek, malulah awak bakeh anau, kuranglah pulo dari sampia. Inok manuangkan tu nak kanduang, bao bapikia dalam-dalam. Kaba baraliah inyo lai, sungguah baraliah sinan juo dikaji tantang bio-bio. Nan dikatokan bio-bio nak bagagang mamanjek samak, biaso tumbuah di baluka, romang saujuik kacang paga. Buahnyo baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, haluih bak bulu anak kuciang. Itulah miang sabananyo. Mako, salain banamo bio-bio, kacang miang namonyo juo, jaranglah urang nan tak tahu. Dek inyo bagagang panjang bio-bio manjala tanah, supayo tagak bak urang pulo tapaso malilik batang bagantuang ka rantiang kayu. Banyak kacang pakaro kacang, kacang miang paliang manggata. Gata dek miang bio-bio, taseso sabatang tubuah, jantuang lah mintak gawik pulo. Baa bana sakik padiahnyo nak, suliklah ayah mangatokan, antah kok urang lah marasai. Sumpah kutuak caci makian, upek caraco corik bungkang, dibanci salamo iduik. Jangankan ka mandakek-i, mandanga namo sajo lah jajok, kok kunun maambiak ka pamenan. Jo api mamunahkannyo nak, tunggua dikikih dilantiangkan, baitu doso kacang miang. Nyampang kok kito manusia mamakai sipek bio-bio, sakampuang kanai miangnyo manggata turun-tamurun. Jauahkan laku nan baitu nak, buliah salamaik iduik awak. Cubo waang bayangkan, ulah dek asuang jo pitanah, gunjiang kian kincah kamari, bisa mararak kasih sayang urang balaki disibaknyo. Tibo di dagang panggalesan, labiah ditimpo kabakaran. Tansano api nan mamakan, tingga juo puntuang baronyo, taga dek bingik dangki urang, toke manjadi anak buah. Santano kantua ditimponyo, direktur masuak pinjaro, manajer dipecat tagak, sekretaris tabaok rendong. Untuak itu, ayah ingekkan, hati-hati dalam bagaua, banyak batamu bio-bio nak, ulek bulu namonyo juo. Karenah bakcando jujur, muluik manih baso katuju, awak talen parlenteh pulo, panampilan pun mayakinkan. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio dalam batin, pandai manakok ati urang. Kadang-kadang bantuak ulama, hadihnyo balapeh-lapiah, ayatnyo bailia-ilia, iko dalia, iko makna. Ado juo rupo sarjana, tahu jo pasal undang-undang, hukum pidana jo pardata. Pendeknyo baragam kicuah jo kecong, nan nyato inyo manyarak miang, cundang kabaji nan nyo agiah. Purak-purak ibo kasihan, katonyo ingin nak manolong, barisuak urang lah tagagau, gawik gapai sapanjang jalan, baliau mangakah di subaliak. Maadoki urang macam itu nak, ado sipaik nan ka dipakai, yaitu manjauah. Ibaraik marambah bio-bio, kok anyo dioyak dari bawah atau diruntun diratehi, alamaik miangnyo batebaran, badan ang juo nan ka gata. Kalau ka tangguang-tangguang masuak, sakadar badebat manumpalak, eloklah manyisiah sajo. Sabab dek aluih makan jarunnyo, rumik mancari jajak masuak. Indak batali ka diirik atau tampuaknyo ka dijinjiang, salain dandam parang batin, batenju kasudahannyo. Basuo bak pantun-pantun urang. Jam gadang di Bukittinggi, talatak di Pasa Ateh, tukang palindih dahulunyo. Haluih karajo urang kini, mangarang bungo jo karateh, dek kumbang basasok juo. Nak duo pantun sairiang, babuah rambai diguguak, bungo disasok barau-barau, ulah parangai kayu bungkuak, cayia malaleh kuduak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang, jago diri ang kanai miang, apo lai manjadi miang, samo tak elok kaduonyo. Adopun paku ataupun pakis tarmasuak banso suku rumpuik. Sajak dulu di ranah Minang, paku takato jadi sayua, sampai kini musaua juo. Malah indak sajo di kampuang awak, lapeh ka Jawa, ka Mangkasar, ka Ambon, ka Kalimantan, sampai Barunai Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Padang namonyo sinan. Nan paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku nak, cubo diulang mangek-i, lah masiak mangkonyo sero. Tapi ado saketek nan maibo. Manuruik pituah Angku Dotor, paku indak manganduang gizi, sanasib pulo jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Nan nyato itulah budaya awak, gulai pusako Minangkabau. Samanjak alun barabalun maso lawik sacampak jalo Marapi sagadang talua itiak paku cubadak alah juo. Ditalaah sipaik-sipaiknyo tu ambiak ka jadi guru. Dari pangalaman ilmu paku ado bana nan ka ditiru, yaitu parjuangan manantang iduik, struggle for life, kato si bule. Yakin, gigiah, percaya diri, tapi jujur. Itu nan patuik kito contoh. Cubo ang liek ang pandangi. Indak sajo di tanah lambuak, di tanah napa inyo iduik disalek batu jadi juo. Malah indak pun di ateh bumi, di dahan kayu tumbuah paku, di batang karambia bisa subur, sampai ka pucuak-pucuak atok paku ka tatap iduik mewah. Sungguah manjadi panggambara, inggoknyo indak manyeso, makannyo mancari surang, pantang manggaduah urang lain bakcando limau di bindalu. Mandiri, itu nan patuik ka ditiru, suri tuladan ka dipakai. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh, angin pun tak dapek lalu ulah dek angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyau kabau atau diimpok kayu mati sainggo punah tingga tunggua, bisuak pagi tuneh tacogok sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun tak mambaa, diparun alun ka habih antah ka urek nan tacabuik. Tapi salagi rumpun tak binaso, nan paku bapantang mati. Sadangkan makhluk tumbuahan tu nak, indak baraka, indak baraso, indak pulo punyo napasu, lai gigiah mancari iduik. Manga kalian kok manganggur? Hah? Banyaklah contoh ayah liek. Tagando di parantauan, tatumbuak usawo galeh, kondoh poroh pulang ka kampuang. Pangacuik. Kok badagang raso tak mungkin, pokok tandeh kadai lah lapeh, carilah mato lokak lain, baa kok lari dari poron. Kandas galeh lompek ka tukang, dak lanteh cubo mangantau, sandek juo kaum ojek. Saindak-indaknyo jadi cingkariak manguli manjawek upah. Pendeknyo, usaho. Tidak satu jalan ke Roma, kato urang sinan. Nan ka usah, kalau basepe duo jari, maagiah manjua ganja, manempe jo tante girang, adaik malarang, undang managah, isuak basinggang di narako. Kok lai baliak ka kampuang, basawah mambukak ladang, baparak taranak ayam, syukur bana turun ka tani. Ai ko indak. Sawah tingga, ladang marimbo, hutan kosong, lahan talantar, inyo nan sungguah dipalantah. Tangah ari di lapau juo, domino balapeh-lapeh, gurau jo kincah nan utamo. Sainggo diluluak tajak balabiah, dilapiak pinggan tak cukuik. Pamaleh. Kanker jo tumor dalam iduik nak, panyagan pambarek tandan, pamalu lambek bakisah. Pantang cilako kami dulu, bagayuik ka urang tuo, babaliak makan ka pusako. Apolai marengek-rengek, pacar den lah gadang juo, kawin ka baa ko den ayah, itu haram bagi anak Minang. Baitu pun taradok palajar mahasiswa nan pacah mental pangaluah panjang, patuik baraja dari paku. Mantang-mantang anak kuliah gengsi bana turun ka pasa, namuah manjadi kutu rumah. Panganggur intelek baso kerennyo. Rumus nan dipakainyo, tujuan sikola jadi pagawai. Cari karajo ilia mudiak, masuak kantua, kalua kantua, lamar kian, mohon kamari, sainggo lah tipih tapak sipatu, tabuak sarawa tantang ikua, batarimo ka indak juo. Tidak ada lowongan. Atau, tunggu saja panggilan, baitu jawab personalia. Mako dek bosan gilo mananti, umua samakin gaek juo, kasudahannyo baputuih aso, tibo depresi frustasi, pamanuang panggalak surang. Dicarak lai kaliang Baygon, babuyah muncuang dalam kamar. Cengeng. Mako dari itu, nak, karano ang lah SMA, nan insya Allah tanago ayah kuaik juo talakik manyambuang ka fakultas, kini-kini ayah pasankan. Nyampang kok jadi mahasiswa sampai tak sampai di wisuda, jan pasang jarek samato jadi pagawai di kantua-kantua. Karano pitih tiok manggarik, sogok manyogok lah biaso, atau dek sabab karano lain indak manabuak cito-cito, mako bukaklah usawo surang, berwiraswasta baso kalian. Jan tagoda bana jo pagawai. Kok indak di kantua ndak ka makan, badasi juo andaknyo. Musti sanggup mandiri, berdikari. Ingek kato Bung Karno, Kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanyo iduik manunggu, samo awak jo lawah-lawah, sipaik pasif tu mah namonyo. Sadangkan awak harus agresif, progresif, dan dinamis. Baitu karakter urang Minang, watak pusako dari dulu, kini kalian mawarisi. Adopun nan ka dipantang dihindari, laku parangai dek bindalu, sipaik cilako dibawonyo. Takalo bamulo inggok, manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Eloklah baso batang limau, urang bataduah dibawo naiak, dijamu dibari makan, tamalam diagiah lapiak. Dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian hari batambah rimbun, urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akia kato sudahan kalam, nyo barantiang badahan rampak, badaun babungo kambang, batang gampa urek mancakam. Kalahlah nan asa dek nan tibo. Kini limau tingga jo namo, ujuiknyo nyato lah bindalu, sumpah bagumam batangguangkan. Jauahkan sipaik nan baitu nak, gadanglah doso mudaratnyo. Tahu-tahu iduik manompang, awak buliah urang tak rugi. Usah ka lamak di awak surang, cadiak buruak tu mah namonyo, licik kato urang subarang. Diagiah ati bakandak jantuang, nan bak Ulando mintak tanah, buruak laku jahek parangai, aka ciluah busuak pangana, niaik tak lain maniayo. Banasehat para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas penderitaan orang lain. Atau bahaso populer Minangkabau, lamak di awak katuju di urang. Kok raso dibawo naiak, pareso dibawo turun, itulah timbangan rang babudi. Santano budi nan lah pupuih nak, alam sampik langkah tatumbuak, sulik patenggang bakalaka, badan disisiah urang banyak. Dangalah pantun urang dulu. Dek ribuik rabahlah padi, dicupak Datuak Tumangguang. Kalau iduik indak babudi, duduak tagak kumari cangguang. Babelok babilin-bilin, dicapo padi ka tabik, dek elok urang tak ingin, dek baso urang nan garik. Kok tumbuah bainduak samang, tenggang amanah ka binaso, pitaruah dipaliaro, martabat dijunjuang tinggi, caliakkan baso budi baiak. Ijan samantang urang lah picayo, awak kuli disangko tokeh, baa ka latiak ujuang jari, angek lah tadah dari cangkia. Nyampang anak iduik di rantau, agak-agak di kampuang urang. Bumi dipijak usah lambang, lawik ditampuah jan bariak, manyamuak indak mangaruahi. Turuikkan adaik caro sinan, isi cupaknyo nan tatagak, tiru ragian nan takambang. Kok bakato di bawah-bawah, usah pangieh jo panggisia, kecek maikua itiak jantan. Lah nyato si pontong tak bajari, cincin ameh baparagokan. Urang lah mati indak makan, rimah disapu ka ilaman, pantangkan bana tu nak kanduang. Mambunyikan TV jo radio, usah sahabih-habih puta. Tenggang subalah manyubalah. Mungkin anaknyo baru lalok, tagaduah urang sadang damam, pikiran nan samak-samak ibo. Samantang awak naiak onda, kanalah urang jalan kaki. Kanai potong indak mambaa anak, nan bedo kabuik di bulakang, bunyi knalpotnyo nan manyeso. Kasimpulannyo, walau bindalu nan tatuduah, ambiak ibaraik jo iktibar, usah manari ateh bangkai, ayah tak suko tantang itu. Onak kanduang badan dek ayah. Lah panjang ayah batutua, bajelo kisah tafsiran, mangaji rasio alam. Tapi baawa kato bamulai, ayah bukanlah cadiak pandai, buto di dalam pangatahuan, rabun di tantang pangalaman. Mako, ibaraik si buto dapek gajah, nan karesek baru ikuanyo, adolah tubuah sabatangnyo. Kok lai namuah mambaco nak, manyimak, mamparatikan, di alam kuliliang kito nangko batabua suri tuladan, banyaklah contoh jo ibaraik. Jo kaarifan bisa disauak, paham di batin manampuangkan, sinan basuo lubuak ilmu, aia janiah sayak nan landai, tampek baranang aka budi. Dek sabab karano itu, rajin-rajin anak baguru, maliek bayang nan tasirek, cubolah jawab tako-taki, kieh isyarat dari alam. Dan itu anjuran dalam syarak tu nak, Tuhan bana nan manyuruahkan. Batanyo Allah jo firman-Nyo, "Apakah kamu tidak memperhatikan betapa bumi dihamparkan dan langit disungkupkan? Apakah kamu tidak memperhatikan pergantian siang dengan malam? Apakah kamu tidak memperhatikan keberadaan binatang unta?" Dan lain sabagainyo. Malah tanyo baruntun dari Tuhan kapado kito manusia, "Afala tubsirun? Afala ta'qilun? Afala ta'lamun? Afala tatafakkarun ya ulil albab?" Satiok tanyo bakandak jawab, nak kunulah pulo tanyo Allah. Hampia sajam ayah basurah, kini dihimpun ciek-ciek, diambiak pati santannyo. Dari sapanjang tutua tadi, tigo sajo isi pidoman, yaitu hubungan diri samo diri, hubungan diri jo manusia, dan hubungan diri dengan Allah. Mari disabuik satu-satu. Adopun hubungan diri jo diri, indaklah lain mukasuiknyo mambantuak watak jo karakter. Dalam mancari kapribadian adolah limo rasionyo, nak. Nan partamo, tujuan iduik, motivasi jo nawaitu. Dari mano datangnyo awak, sadang di mano kito kini, ka mano arah ka dituju? Batanyo kito ka diri, untuak apo awak angko iduik? Ka manga datang ka dunia ko? Kok indak tahu jawabannyo, Tuhan manolong manjawabkan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tidaklah Aku jadikan jin dan manusia, kato Allah, kacuali untuak mangabdi kapada-Ku saja. Untuak itu Rasulullah pun batitah, "Iduiklah sasuko hati, tapi ingek, salamo iduik musti ka mati. Karajokan apo nan taragak, tapi ingek, satiok karajo akan ditanyo. Cintoilah apo nan di hati, tapi ingek, satiok partamuan ado parpisahan." Itu nan partamo. Nan kaduo, bapandirian taguah, berprinsip nan jaleh, istiqamah, yakin ka diri. Arek-arek kalau bapacik, taguah-taguah bakeh ka tagak. Usah bak ganggam-ganggam baro, raso ka hangek dilapehkan. Kalau lah tagak nan bana, ijan ragu manantang bandiang. Nyampang nan hak dirabuik rampeh, martabat dilanyau urang, pantangkan mundur satapak, yuang haram bumi bakeh ang lari. Syahid mambela kabanaran, dayuih mangalahkan nan salah. Nan katigo, jujur jo amanah. Di dalam hati manusia ado zat nan paliang adil. Itulah inyo kalbu, kato urang siak, nurani kecek urang pandai, raso pareso janyo adat. Musuahnyo iyolah nafsu, sadangkan akal kumari masuak. Mako, satiok kakok ka diawai, tanyolah dulu nan di dalam, lai ko izin hati nurani. Biasonyo, pikia sakali mananglah nafsu, akal mandorong jo usaho, badan mambantu jo karajo. Tapi, bawoklah maranuang dalam-dalam, duo tigo ulang bapikia, kalbu nan suci akan manang. Picayolah. Kompasnyo indak jauah-jauah, yaitu hukum cacak jangek. Piciaklah diri awak dulu, sakik di awak, sakik di urang. Nah, nan kaampek, dinamis, ligat kato urang Medan, lasak kato urang Minang. Usah layua pandingin darah, talampau banyak agak-agak, suko mananti garak alah. Kalau cameh jo gamang lah dahulu, ragu jo bimbang takuik kanai, alamaik karajo tak manjadi. Tapi, kok lah habih tenggang jo kalaka, nan dijuluak indak jo rareh, nan dijapuik indak kunjuang tibo, baru tawakal pado Allah, takdir tu mah namonyo. Hadapilah dunia dengan senyum, baitu kato ahli pikir. Nan tarakhir, nan kalimo, yaitu basifat saba jo rila. Nan ayah mukasuik dengan saba, bukan mambatu muko tembok. Kanai lampang pipih nan suok, diagiahkan pulo pipih kida, bukan baitu. Tapi, indak cameh wakatu susah, indak takabua di nan lai. Hindakan tamak jo lobo, padokan apo nan ado, syukuri barian Allah. Nan manjadi sifat dari nafsu adolah salalu maraso kurang. Ha? Tansano Marapi jadi perak, Singgalang jadi suaso, nyo mintak tandikek jadi ameh, Gunuang Sago manjadi intan, baitu kandak di napasu. Untuak itu, ado rem nan paliang pakam, yaitu sifat qanaah. Aratinyo, sifat qanaah mamanfaatkan dan marasa cukup dengan apa yang diperoleh. Kok urang baparabola, di awak TV itam putiah, usah manonton ka subalah. Tapi nikmatilah nan awak punyo, karano itu baru nan ado. Dek rang gaek nan tidak mampu, maraso banggalah tamat SMA, gunokan ilimu nan didapek, itulah inyo sifat kanaah. Baa pulo hubungan diri jo manusia? Dek kito makhluk sosial nan iduik sanda basanda, mako paeloklah hubungan jo masyarakaik. Baalah ka cadiak awak, baralah ka banyak pitih, kito paralu jo manusia, saindak-indaknyo paja sirah baru ka layia. Kalau waang mangecek surang, galak-galak indak bakawan, ayah antakan ka Padang Gaduik, tandonyo utak nan lah kanai. Katahuilah nak, sahino inyo iduik, kalau awak disisiah urang, ilia lalu mudiak tak singgah, ka tangah tarapuang-apuang, ka tapi tapenda-penda. Banyak pintu caro bagaua, kuncinyo hanyo sabuah, yaitu hormati urang lain. Sakali urang dimuliakan, balipek gando ka balehnyo. Ciek jari manunjuak, tigo nan untuak awak. Ado limo caro musti dipakai. Manolah caro nan limo? Partamo, panyapo. Kaduo, pamuji. Katigo, panolong. Kaampek, pamaaf. Nan kalimo, panyuko. Taguah sapo lima basuo, ibaraik asahan silaturahim, batin tajam budi bakilek. Paramah baso katuju, muluik manih kucindan murah, sopan jo santun dilabiahkan. Nan elok nan rancak bana, awak dulu mulai manyapo, nan bansaik sapo dahulu, piliah-piliah manyapo gadih. Tanyo batanyo kasihatan, tantang hobi, tantang usaho, tantang dunsanak pamilinyo. Kok anak tingga di kampuang, sapo satiok urang lalu, usah disibak jo disisiah. Pangkek rang gaek dipaapak, patuik baamak imbau amak, bainyiak atau baangku, ka nan ketek baitu pulo. Nyampang awak di rantau urang, asal kenal wajib disapo, paliang indak jo angguak ketek, bahalo baangkek tangan, itu kapalo baso-basi. Adopun sipaik dek manusia nak, ingin dipuji, dikagumi, diumbuak, disanjuang-sanjuang, bataruih tarangnyo nan sagan. Siapo pun ingin panjang umua, tapi takuik manjadi tuo. Mako sananglah bana di hatinyo, dikatokan baliau awet mudo, umua gaek kaniang bakilek, taimpik galombang anak bujang. Pujilah nan disayanginyo. Anaknyo nan kamek lincah, galehnyo nan tagak tali, tapi jan dipuji bininyo rancak, balapik tenju di duangang. Agak-agak manjuang urang nak, usah malimbak balabiahkan, overdosis ibaraik ubek. Bisa malonjak anak baji, babaliak awah panabangan, nak tuah dapek cilako. Sasudah itu, suko manolong. Malang mujua, sakik jo sanang, indak ka lapeh carai tangga, kini urang isuak ko awak. Bakato Buya Hamka, "Jangan tertawakan orang jatuh, tapi bersyukurlah kalau Anda tidak jatuh. Dan sebaik-baik pekerjaan adalah menolong orang dalam jatuh." Kok sanang jalang-manjalang, kok sakik silau-manyilau, kok mati janguak-manjanguak. Banyak caro manolong urang. Tolong jo pitih jo arato, tolong jo jariah jo tanago, saindak-indaknyo tolong jo aka jo pikiran, tolong jo doa jadi juo. Sauleh rimah dalam litak, labiahlah gadang manfaatnyo dari sakancah nasi dek ang kanyang. Nan katuju dek Rasulullah, pamaaf indak pandandam. Sampilik mambari maaf, pamaha jo karilahan, itulah urang randah budi. Mambayang ka paromannyo, muko karuah kaniang bakaruik, ati kasek bantuaknyo sanga, lah pupuih Nur Hidayah. Sadangkan Adam lai nyo khilaf, talampau pantang makan khuldi, Tuhan mambari kaampunan, konolah pulo kito makhluk. Manuruik galik biasonyo nak, apobilo urang pabaso, tando cekeh. Apobilo pancimburuan, tandonyo jahek. Urang pasumpah, tando ciluah, pandandam, tando takabua, setan basarang di atinyo. Awak barasiah tak badoso, urang salah kasadonyo, namuah batahun ndak manyapo jo dunsanak pakarek rotan. Baparingek Nabi jo hadisnyo, duo nan ka diingek, duo pulo ka dilupokan. Nan ka diingek, salah awak ka urang lain, jaso urang ka diri awak. Dan nan ka dilupokan, jaso awak ka urang lain, salah urang ka diri awak. Nyampang sonsang tabaliak pasang nak, cabiak-cabiak silaturahim, cayia ukhuwah Islamiah, sinan ka turun murka Allah. Kini nan kalimo, Nan kalimo yaitu panyuko barasiah ati. Kok urang mandapek rahmat, sato basyukur bagumbira. Nyampang kok bala manimponyo, prihatinlah jo nasib kawan. Usah sabaliaknyo, nak. Manampak kawan barasaki, awak lah masam kurang bunyi, hati pun paneh manggalagak mancaliak kadai urang kayun di awak susuik jua bali. Ayam batino nan batalua ikuanyo padiah dahulu, jauahkan sipaik nan baitu, nak. Baitu pun usah pamatahkan kecek urang. Suko maudi marandahkan, manunggu utang di nan rami, mamasang piti barakuak. Indak saide sapandapek, balain tapek ka tagakkan, itu biaso dalam rapek. Tapi agak-agak kalau badebat, iyokan di urang nan tasampai, lalukan di awak jo dalianyo, indak bakasan sabuang parang. Manyubarang di aia dareh, adolah bana rasionyo. Ambiak ancang agak ka ulu, turuikkan miliran aia. Manyerong ansua kamudi, malereang geser haluan, duduak ka sampai di subarang. Usah disonsong aruih sungai, karam diriang diputanyo, hanyuik kok indak bamuaro. Manyanangkan hati urang, itulah resep pargaulan, indak karasan salamonyo. Picayolah. Adopun hubungan timba baliak antaro makhluk dengan Khalik, ibaraik ikan dengan aia. Kok nyampang ikan tapisah carai talantiang dari aia, alamaik iduik ka sansaro, tak kama manggapai lai. Tapi sabaliaknyo nak, aia indak manganduang ikan, haram kok inyo ka tagamang, samiang alun ka tacameh. Baitulah pulo dengan Tuhan. Walau manusia kapia sadonyo, langik engka bumi durako, indak tasumbiang martabatnyo, zat Allah tatap mulia. Dek sabab karano itu nak, ijan manjauah dari Allah, hubuangkan diri jo nan satu. Salamo jantuang badanyuik, salagi anguik turun naiak, Tuhan nan lambek dilengahkan. Kalau diri sudah manyatu, dakek nan tidak baantaro, jauah nan tidak bajarakan, sinan hidayah ka turunnyo. Sahamba-hamba tabu nak, limo kali dalam sahari tamui Tuhan jo talipon, mangecek lansuang samo surang. Mintaklah apo ka dimintak, kadukan nasib parasaian, tangih jo ratok ka bapujuak, tagamang lai ka bajawek, Rahman jo Rahim salamonyo. Adopun kok ang nak tahu, satantang nomor taliponnyo hanyo sabanyak limo angko, yaitu 24434. Duo rakaat salat subuah, ampek rakaat waktu luhua, ampek pulo di maso asa, tigo rakaat di mugarik, ditambah ampek salat isya. Aratinyo sumbayang nak. Sumbayang, sumbayang, sumbayang usah ditinggakan. Manuruik sifat jo janjinyo, Allah itu Maha Pangampun, murah maaf, maha jo dandam. Tapi ado duo nan tak barampun nak. Partamo, murtad, kaduo, syirik. Nan dimukasuik dengan murtad, nyato-nyato mamutuih tali, maurak buhua gagang iman, kato jo buek mambulakang, kapia sirah urang namokan. Sawajah tantang pado syirik, dalam nan iyo baindakkan, hati nan ragu-ragu bimbang, di lahia lai maangguak, di dalam batin manggeliang, tauhid saparo sudah, mancari Tuhan salain Allah. Kok itu sipaik nan bapakai, berang Allah sampai ka gunjai, tunggu jahanam hari isuak. Jangankan pado Tuhan Allah, manusia pun lai pandai berang. Kok ati bini alah manulak, tubuahnyo lah mambulakang, tandonyo indak ninyo awak, caraikan istri sinan juo. Atau di dalam inyo basuami mancari pulo laki lain, wajib ditalak salamonyo. Mamakai istri nan baitu, dayuih hukumnyo dalam syarak, tacacek bana di nagari, layua talingo kecek urang. Mako kini ayah ingekkan, hati-hati manjago iman, taguah-taguah pacik tauhid, usah sumbiang, usahlah cata. Kok bulek indak bapasagi, picaknyo indak basuduik, runciang pun indak bajipang. Walau baalah badai mahampeh, lauik gilo topan mangamuak, kamudi usah dilapehkan. Hanyo Allah tampek balinduang nak. Bukan dukun, bukanlah datu, bukan tu pulo tukang tanuang atau mamintak bakeh kuburan, kok kunun ka setan jo bilih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kapado Allah kito manyambah, kapado-Nyo pulo mintak tolong. Nah, itulah nak. Itulah pitaruah ayah. Kok nasehat ko lah namonyo, kok pituah ka ang katokan, nan nyato utang ka anak lah taansua, lain ari ayah lansaikan. A baa nan kini, karano hari lah laruik malam, badan latiah, mato takantuak, kito baganjua lalok dulu. Insya Allah, bisuak kok lai iduik juo, disambuang rundiang ditamaikkan, surah sakitu lah dahulu. Sakian sajo.